Hoy me voy a cambiar y voy a mandar a hacer un piso. No lo puedo creer. Se va a violar el Marco con él. ¿Cómo está chingando, Marco? ¿Qué no te para la verga o qué? No te guste a meter a la... Dime si vas a querer si no para meterme con corre, Dale vuelta, baboso. Para que compre un caballito, yo nacía muy piquetera. Andaré por todas mis tierras, para satisfacer mi vicio con mi caballo relinchón. Ay, buscando amor. Ay, buscando amor. El Emiliano. Las lepas joven. No, de verdad. Sí, que no. No. ¿Y el pingüino cómo le hace? ¿Sabes cómo El le pingüi. Ahí nomás, pega los dos pies y se pone a bailar para los lados. Cuidado con la silla, señor. Yo pongo una para que baile. Ya le tocaba al compadre Alan, porque primero el compadre Irán. le tocaba la Saúl, güey. y